Jerusalem khuathak i cih in bang hiam? Khua hiam, khuapi hiam, ahih kei leh gam hiam, vantung gam khempeuh hiam, mate tua ngaihsut huai thu khat mah ahi hi. I lawh ziauziau ciangin ah vantung gam ci ziauziau hi hang, vantung gam, gam khat hi leh kilawm hi. Lai Siangtho ah zong gam khat danin ah hong gennate kimu thei hi. A langkhat lamah en kik lehang gam khat dan ah hong gen loin ah, khuapi khat dan ah hong genna mun zong kimu thei kawikawi hi. Tua hi in Lai Siangtho a huam ah i et teh vantung gam i cih, ahih kei leh Jerusalem khuathak i cih pen gam khat danin hong genna hun zong om a, khuapi dan ah hong gen hun zong om hi. Kilakna lian 21 le 22na en lehang 15 vei bang hih kammal khuapi ci-in ah, Jerusalem khuathak pen khuapi ci-in ah hong lawhna kimu thei hi, 15 vei bang kimu thei hi. Tua hi in ah Lai Siangtho sungah, tua Kilakna lian 21, 22te bek hi lo, Galati a lian 4 a neu 26, Hebru a lian 11 a neu 10, Hebru a lian 12 a neu 22 pan en lehang hih munte ah, Hebru a lian 13 a neu 14 i et ciangin ah tua Jerusalem pen, Jerusalem khuathak zong kici a, Pasian tenna biakbuk zong kici a, khuapi siangtho zong kici in, Pasian khuapi zong kici in, hih huih laka khuapi zong kici in, tua ciangin ah kiu li a nei khuapi zong kici in ah, heavenly Jerusalem, vantung tawh kisai Jerusalem ci mai ni, leitung tawh kisai tua pen ahi lo, vantung tawh kisai Jerusalem cih bangin ah min tuamtuam tawh hong gen hi. Tua khuapi a kigennate i et ciangin ah limtaka a kiphut, a kipuah hi a, khuapite dan mahin kulhpi a nei, khuapite dan mahin lampi a nei, khuapite dan mahin ah kongkhak khawng a nei, foundation a nei, cih mah tuamtuam in ah zong hong gen hi. Hin tua khempeuh i ci et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Jerusalem khuathak a cih pen khuapi khat hi in ah, gam cih, ci lehang zong gam cia mah a gol ci mai ni, gam cih theih ding mah. Tua ciangin ah, khuapi ci leng zong la, khuapi khat Jerusalem khuapi hi a, tua khuapi pen leitung laizang hoh ci ding hiam, ahih kei leh leitung vantung i laizang, vanthak le leithak ah tua khuapi a ki-ultungsak ding, a ki-focus ding, a laizang a kikoih ding hi a, na khempeuh pen tua khuapi tawh a kipaikan ding ahi hi. Lai Siangtho siam pawlkhatte bang gente tua khuapi ah kongkhak 12 om, nisuahna lamah kongkhak thum, nitumna lamah thum, leilu lamah thum, leitaw lamah thum cih khawng gen uh hi. Tua kongkhakte bang pen kongkhak khat ah lampi khat, ahih kei leh kongkhak khat pana paikhiatna pen gampi khat, ahih kei leh hih lamah khawkpi khat, kongkhak khat lampi a tunna uh, ahih kei leh a kizopna a kibang lo vive hi ding hi. Kongkhak om pongin a pam pan na kituah cih bang hi lo ding a, kongkhak khat pen gam tuam, gam khat tawh, ahih kei leh gam tampi a kipawl khawkpi khat lam tawh a kitang, tua lamah paisuak hi ding hi cih dan, tua dan a gen zong om hi. Tua bang hi leh bel, den a i gen mah bangin a laizang hih zah khat in ah gamdang khempeuh, ahih kei leh mun khempeuh i kituahna a laizang pen tua Jerusalem hi ding hi. Tua hi in Jerusalem khuathak i cih in bang hiam? Khua zong kici thei mah, gam zong kici thei mah, Lai Siangtho hong gen mah bangin, ahi zongin gam cih ciangin ah tua lo a dang om nawn lo ding cihna hi lo a, khua cih ciangin ah tua gam a om khempeuh i khuapi hi ding hi ci-in ah tua bangin ah a kidawng hi ni. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen.